tere ja tere tulemast tagasi siia Matilda kööki, Matilda kokakooli, maailma parimale ja tuntuimaile kokandusalasele YouTube'i kanalile, kus parimad hetkel saadelevad spetsialistid vorbivad siis kokakunsti meistriteoseid. Meie hetkel saadelevatelt spetsialistidelt on sageli küsitud, mida teha kodus ülejäänud munavalgetega. Munakollased lähevad ju teadavasti koogel-moogeli sisse, aga mida teha munavalgetega? Väga hea küsimus. Variante on palju, aga meil siin Matilda köögis meeldib teha pesee-küpsiseid. Ja seetõttu tänane video ongi siis pühendatud pesee-küpsiste valmistamisele. Mida selleks vaja läheb? Loomulikult läheb selleks vaja munavalgeid, siis läheb vaja suhkrut. Suhkrut võiks arvestada umbes 50–75 grammi ühe munavalge kohta. Meile meeldivad siin natukene mitte nii magusad, siis meie võtame siin 50 grammi, aga päris magusa lemmikutele siis soovitan võtta 75 grammi. Siis läheb vaja sidrunapet teelusika täis. Jällegi sõltuvalt sellele, kuidas kellelegi meeldib. Võib panna sisse vaniljesuhkrut. Vanilje sobib alati igale poole sisse. Ja siis läheb meil vaja kaussi, kus seda kõike kokku vahustada. Loomulikult miksrit, mida võimsam, seda parem. Ja hiljem läheb vaja ka siis pritskotti ja pritskoti otsa. Aga saab ka nendeta väga hästi hakkama. Esimese asjana munavalged tuleb ära vahustada. Paneme nad siia kaussi. Tõstame nõu kõrvale. Ja hakkame vahustama. Alustame sihukese aeglasema kiirusega ja siis järk-järgult tõstame mikseri kiirust. Munavalge vahustame selliseks tugevaks vahuks ja kuidas veenduda, kas vaht on piisavalt tugev või mitte. Loomulikult keerame kausi tagurpidi ja kui vaht jääb sisse, siis järelikult oli vaht piisavalt tugev. Ja nüüd hakkame vaikselt vahustades lisama siia sisse suhkrut. Meil siin Matilda köögis ei peenutseta, välja arvatud peensuhkruga. Seetõttu võin väita, et piisab ka niimoodi vahustamisest, et paned selle suhkru lihtsalt siia sisse, ei pea seda sulatama, ei pea keetma. Peaks toimima ka niisama. Aga oluline on see, et kõike suhkrut ei panna korraga, vaid jaokaupa vaikselt. Vahepeal lisame natukene vaniljet maitseks, enne kui ta muutub päris sefiiriks meil siin. Törtsukene ja vahustame edasi. Ja ma arvan, et nüüd võib lisada ka kõik ülejäänud suhkru. Ja viimasena, kui see vaht hakkab juba vaikselt kausiservade küljest lahti ennast lööma ja moodustub selline tugevam sefiirisarnane moodus, siis lisame sisse sidrunhappe. Sidrunhappe asemel võib loomulikult kasutada ka näiteks sidrunikoort või laimikoort või laimimahla või sidrunimahla. Oluline on, et tekiks selline hapukus siia magusale natukene lisaks. Kausis on tekkinud juba sihuke sefiirisarnane moodustis. Maitseme, kuidas maitse on. Maitse on väga hea. Vahustame veel natukene ja siis põhimõtteliselt ma arvan, et võib panna selle asja pritskotti ja ahjuplaadile. Aga ma arvan, et nüüd vahustamiseks näitab. Ta juba ilusti tuleb siit kausi küljest lahti ühtseks moodustiseks. Parim asi selle
pesee tegemise juures on see, et miksri vardust saab ära lakkuda. Nii, miksrist võib vabaneda, üleliigsed asjad eest ära tõsta. Vahepeal võib panna ka ahju juba soojenema. Ahjus küpsetame pesee küpsiseid umbes 100-110 kraadi juures, sõltuvalt siis ahjust, sihuke katsetamise teema. Meie ahi küpsetab umbes seal 100 kraadi juures. Ja ahjus on nad jällegi sõltuvalt sellest, kui suured küpsised sa plaadile paned, umbes tund kuni tund 10 minutit. Järgmiseks valmistame ette pritskotti. Pritskoti täitmiseks on hea kasutada mingit topsi. Meil on ta smuuti tops, aga ka näiteks saumiksri vahustamise tops, kuhu saab selle kotti panna püsti sisse. Siis on teda lihtsam täita. Ja kui sul kotti ei ole, siis saab kasutada ka mingit tavalist väiksemat sorti kilekotti ja siis kilekotil lihtsalt nurk ära lõigata. Töötab sama hästi. Nüüd selleks, et see sefiir kausist, näitan siia lähemale, selleks, et see sefiir siit kausist hästi kätte saada, on hea tööriist selline spaatel. Siis saab kenasti kausi puhtaks ja panna kohe siia pritskotti ka seda mugavalt. Järgmine liigutus. Hakkame siis pritsima küpsiseid plaadile. Mina teen umbes sellised 2-3 sentimeetri läbimõõduga küpsised ja umbes siukse 2 sentimeetrise kõrgusega. Tuleks ka vahel jätta nendele ilusti siin paberi peal, et neil oleks ruumi paisuda ahjus. Minul saab sellest 3 munakollasest umbes siuke 2 plaaditäit peseeküpsiseid. Ja nüüd, kus ahi on saavutanud oma temperatuuri, paneme küpsised ahju küpsima. Või oleks pigem õige öelda kuivama. Sellise 100-kraadise temperatuuri juures nad pigem kuivavad siin ahjus. Ja läheb siis taimer tund ja 10 minuti peale. Umbes tunni pealt siis kontrollime, et kuidas neil ahjus läheb. Vahepeal, kuniks küpsised ahjus on, täpsustan, et miks mina oma ahjuga 100 kraadi juures teen. Nimelt, kuna eelmises videos mõtlesin, et mul on ostetud teine tagavara termomeeter sinna sisse, mis näitab päris temperatuuri ahjus, siis minu ahi 110 pealt küpsetab tegelikult või paneb kõvasti üle, et ta tõstab temperatuuri ahjus kuskil 140-ni, aga see juba kõrvetab peseed liiga ära. Ehk et kui ma panen oma ahjul 100, siis ta tegelikult on kuskil 110-115 ja see on siuke paras temperatuur peseeküpsiste tegemiseks. Nii, küpsised on olnud nüüd umbes tund ja 15 minutit ahjus. Silma järgi ja katsumise järgi, ma arvan, et nüüd on aeg nad välja võtta. Näevad üsna isuäratavad välja. Kõige parem viis neil jahtuda lasta on lihtsalt tõsta paberiga ahjuplaadilt ära. Piisab täiesti sellest, kui nad saavad mõned minutid siin samas paberi peal jahtuda. Ja siis, kui isu väga suur ja tahaks juba magusat nosida, siis võib võtta ka kergelt soojalt. Et siis nad on sellised natukene seest veel nätskad, ei ole lõpuni jõudnud ära taheneda. Aga meie perele nad sellisena just kõige rohkem meeldivadki. Aga oli tore, et olite siin minuga Matilda Kokakoolist taas kord, kus siis hetkel saadaolev parim spetsialist tegi peseeküpsiseid. Ja kohtume juba järgmisel korral siinsamas Matilda köögis. Head isu!